Bilog na Luzon grid isinairarom sa yellow alert status hulikan manipis na supply ng kuryente. Para mientras na pagkawarakan kuryente sa ibang lugar na sakop kan Casureco 2, Lauman. Yan asin iba pang detalye aramonta sa pagtutok live ni Chris Novelo. Chris. Jesse, manipis asin haranin ang maabot itong available capacity kan kuryente sa Luzon grid kun kaya isin irarom kan NGCP ang bilog na Luzon sa yellow alert status na posibleng magresulta sa buot sa paramentras na pagkawara kan kuryente sa enterong Luzon. Huli kan manipis na supply ning kuryente. Isin irarom kan NGCP sa yellow alert ang Luzon grid po na launa hasta alas 4 ngunya na hapon. Uminabot subuot sa 12,222 megawatts ang peak demand sa Luzon. Asin haranin ng maabot ang available capacity sa 12,705 megawatts na posibleng magresulta sa pagkawara kan supply ng kuryente sa ibang lugar arog kan nasasakupan kan Casureco 2. Kung magkataon, saro sa mga posibleng maapektuhan kaini ang karinderang ini sa Naga City. Huli sa mainit na panahon asin pagruso kan mga customer. Sa kakanan kaya maghapon man na nakabukas ang sayadang ventilador asin man freezer. Kaya syertong apektado subot sindakan mga power interruption na pwede magresulta sa pagbawas kan sayadang customer asin paggastos para sa gasolinang ikakarga sa generator. Mayo, as usual, magamit ng generator. Kaipuan man siyempre. Pero dahil kami nagagamit freezer, dahil man kaya. Ilaw lang. Sa ilaw, electric fan. Sa maabot na Biyernes petsa 14, makakamati nin siyam na oras na brownout ang pirang lugar sa Naga City. Huli kan gigibuhon na clearing kan mga linya kan kuryente kan Casureco 2. Paliwanag kan kooperatiba, parte subot ini kan sa indang preparasyon sa posibleng epekto kan El Nino. May posibilidad kaya na magkausa po inining mga power trip off. Lalong-lalo na po mainit alangkaw ang konsumo po kan sa tuyang mga member consumer. Apwera kan pirang lugar sa Naga City, makakamati man sa aga ning maghapon na brownout ang pirang barangay sa banuan ning Bombon, Camarines Sur. Jesse, kakalog pa lang na impormasyon, lifted na itong yellow alert status na pinag-issue ka na NGCP sa Luzon Grid. Mantang nagpapadagos pa ang monitoring as in assessment kan Casureco 2 as in ipapang electric cooperative sa Bicol Region kung may lugar sa rehiyon na naapektuhan kan paramentras na pagnipis sa kuryente ngunya na hapon. Jesse. Alright, Josh Mabalos, Chris.